pero this time, eto, tumira si Idol. Wow! Mr. Herradura. Steal by Mendoza. Yung nag-init nung game 2. Easy 2 points. Para sa Lescano. Eto. Wow! 14. Mr. Luna to Herradura to Manalo. Depensa, hindi makaporma dito yung yung... Wow! Manalo to Mr. Luna to Portinto. Nagmamabilis. Uy! 2 points yan. Nice pass by Mr. Luka. Change favor na tayo. Lamang ni Unisio ka rito. Wow, what a shot! Kapikan, nakuha ni Mr. Biaro. Mr. Biaro. Attack. Easy. 80 shoot. Mr. Nabong. 3. Mr. Biaro to Mendoza. 2 points. Portito. Uy! Putback. Isa. Humabol. Basket. Ang laban. Mr. Eslera. Bothered by Bayonetta. No problem. Mendoza. 2 points. Eslera. Nakuha ni Nabong. Aryo. Maya. Uy! Doon ang dalawa. Amorao. Amorao. Open. Yari. 3. Tito. Uy, what a... Hindi na salo. Basket yan. Ilaw. Meron pa kayong 14 shot blocks. Biaro. 2 points. Alam mo, ang ganda rin ng bakbaka natin mga, mga educator. Bayonetta. 2 points. 6 na. Amorao. 3. Amorao. Nugget. Mendoza. 2. Mr. Hernandez. 3. Wow. Inabot yata ni Portinto. Portito. 2 points. Wow. Amorao. Biaro. Wala. Mendoza. Mr. Luna. 2 points. Biaro. Open. Soreso to Lescano. 2 points. Hingi pa ng Paul si Sir Lescano. 30-point lead. Ang bilis. Ang ganda ng pasa ni Mr. Luto. To Mendoza. Uy! Ganda ng side step ni Mendo. Nahingi rin ang tawag si Sir Labong. Biaro. 2 points. Ang bilis, Sir Luna. Uy! Sayang. Uy! Sayang. Lance po yun, lance po. Kita. 14 shot clock. Contact. Tinamaan na naman. Oh, may second motion. Teka lang. Lamig. Eslera. 2 points. Sir Ilaw. 2 points. Ang ganda ng pasa. Triangle. Open. Portinto, kailangan na humapit. Labong. 3 versus 3. Ang ganda ng pasa. 2 points. Mendoza. To Mr. Luna.
Aban. Second try. Contact. Isla. To Porpor. Tinto. 3. Naagaw pa ni Mr. Luna. Kinaliwa pa. Oh, wala. Nakuha ni Mr. Luna. Tumeke. Tumira. 2 point. No good. Last 2 minutes. Isla. Ay, sayang yun. Red Bull po. Apat na. Biaro. 3. Andres. 2 points. Nilang finals back na. Mr. Luna. Grabe yung rivalry.